Mwancho murigire egebiro obindi nkaigwa abakubura abunani kigekogera ase orogongo rogusi nga aro abagusi tibamanyeti murakera ningi ekiagera bunanigo embura egotwa ekero kende gionsi na ase mwanyagetinge kwanyoranga ekere embure taratu ase wikemo gosechi wikibere nero ekurukwa umurakera no manyetinga chinse chinde ngorachire gose chinse mwachinde aiga sense ya Kenya nigo chikorora embura nonye kabere omwaka ego na masisenia amanene sana anamuno chingeke chigacha bono mambye kero chinse mwachinyinge chigenderete konyora embura eyo munguru atwancheiro mwancho murigire eyo gotokonya ase ebiro byonsi wakire bya andosya somba tetekoru ebeke gotwana boigo ebe asore mbraterato lakini nimanyetenga matukabera atasotari kwera ase ebiro ebiga kyagere bi nebiro byechi kose ebiga nebiro obyembura mwancho murigire nigo ndusenga litkurya rero nonye ogo tara gose no mocho bosongo obonsi nigo embura egendete kubitansi igonyo ko tara go chaiga abosongo yara konekia na koibangire bya lakini rende tobeka chibuti chiri chitararora machiki agera na bogoika onyore ngake ukachinsa cha mugaso iga mugaso obalire osinyugo tara gose osinyugo kora nonye ebiasara afya ori tukerigali echiro nigo embura ya chakire na masiseni achinga kichabonombe chiabono mambi karibu sana erinde tinyara gusanga asinchira ere yobwa monkoro kwa Matilda Obaigo osike muntu nakora ase studio akabere nere Barnabas Ondarige keregendete gutwa na into emerobeli inegendete umwancho murire naboigo tokumwiranira umonguru mpya mono chinga kichonsi kyagerembura nero tugusaba ekero ase ekero gosekero yanyoriru nigo nande andake tuguchaka kwemurungania buna ebuse atuitire chindagera chiomira ase migondo nebintu binde binge byanyare gukorekana asaboniga to kunere ensemo yekionga na boigo erinde nchikoirana gokorera amange kurene nekirongo chaka asensemo yekionga mwancho muriga nigongo chaka no roboti rogoichania ekero bono aborokiwa beskuru ya metamayo DEB abo balenge korwa ase chikosori korwa ase skuru ya kebirigo banyarite kubwateranirwa ase omubasukano omube bwepara ekero bono egari balinete yegete chinsemo echo cha metamayo ekanyara gotumana negari yarengeye probox yali korwa ase omoche osekuro chinsemo cha sote ko mwancho murigire roboti oro na sembeo buna rokubwatia sería tanto de Vicho Deri, Mocacho Metamayo, Community Police Chairman, Habana Warren Kuru School, Michieso, Junior Secondary, Metamayo, Remari Junior Secondary, Panyoromo was connected Habana, Kiriga, Rieko Vaikia, Puropokia from nowhere, Yava Tuoma, Habana Bane, no matter where. I walk about me, you are a Karoka, General. Hospital. Tura manyanga tukaenda tena kwa mwana mnyama kwa sana. Waumia sana lakini liende sana nanja utayosira no kumia unjarisi banyora. Na abanyanyimbo nigo bachakire obotuki asege korwa ekemo kirobono mugakoyomo anyalite gutoka usomo biroe onyalite gutoka ase uruche rwa nyangari gutoka ime ya gachuba ime ya kitutu
Masaba kaunti ya Nyamira nekiro amate yanyarire kwera buna nigo nyagosira oyo anyarite kubora kuro asinka yaye korwa wiki yaeta korende nigo bono banyarite kwemurungania nabo igugutwara muburia mange ekiagera nigo omubiro oyo obwate nyagosira bwate chingoma ase omutoye nekiro bachagete gutwara ebirengere buna kero kende nigo anyarite gwitwa na kurutwa ase orochoro Marikito Daniel Ontiri norobotioro. Abamenyi ba Nyangori nigo baboka no moichano kubwatekana no gotoka kumubere bumugaka Hussein Ongoi asoroche rwensemeyo koline chingoma chintindi asomotwe kole kiaba egioko gosa babere tomenya tanere myake menge ntararo tabiyaya utabwati madeni onde bwensi mpaka runa Jumamosi nkorwe kanisa sinsa wakire Monday Sunday alia abana bako ngakiresi minga lere kole kana umugaka taraira elio nkaimuka kegema Jumapili kujikogana na mirango yere gwasi egitegesie kire koruime akaroto chete koigora na otwa nyara tanga tayo asebono ige birito igire korora ase bikoro do bira ngero goraria it's about 500 meters korwa se kwene na agakaruja kamasegori gororo ari goikaiga na sa enge sana rocha abantu barenge site ya misini abandi korwe ngumbi eri abandi korwe ngumbi na karocha agakorigere tibakamage na ndi banja ari ngororo none karaba kamina ko batenga tualigiri abandi ngaligere ingeme tegoro sino asungira ende nkyale ngo wikira bono igaro korigere kwane nje najo umwana wase na arabisire bona are tugaiga Nyagosira Ongoi nigo haborete ikieta kurwa chinga kecho obere ga kurigwa ne amate gwikabona umubere chagotoka otabwati chianga chonse nambara balenere negetamba bono omumuro yo minto osiretore otokire rocha igekera rusi gutwanyorera kilomoro igorende gokoranga itira kamana kore tuga angena polisi Nyangori igo iga itire akamana koretu akabekwa nonye negetambangia tuka no kire kurumate kai kamuranche amarua ya tugitare iga fabrication ye ya gachuba abeira mange abagambi basinyiruko ya tanga egento kiare ko bagaki kamuranche aba DC naba OCS kamuranche mutago tachare ndegera marua yake ana arakoreta mangana mange bana le 19 sinyira matuka ya tano gakina karoche na gasinini inki kiale kogera yani ngakia gotoka sasa ni totamaite na machetai abamenyi bensemeiga nigo baragikiara obonjiriria buboroisia obonia no butumeki bo morwa tanchire ase baboria serikali boigo gochaka esegi yokoyasiria egento gikagere kobegati yeche sababu chinene echicheire okomentekana kubosalia hasensemeyo atebwene tamarua tigake ni wasengenjo nero kire gento kanyaro bosalia bonge boko baini borobtina marua igotweka sababa gambi baitu baligerije nyumba njiri chikwenga yale konyale kana lende marua yake aniwe egere nalio ubusario burakoreke ubusario burakeane mubero Nyagosira nigo urusi wa sensemeyo nabo bisa babanyimbo begetaseni gya keroka bakubwatirana nabo bisa bobutuki bobosalia DCI weka senkendo chinga kibotuki bwachakigwe ukonyulia tu Nyagosira obeire kamenyete weka na bana bae ase myaka hero chebere bono kubwatekana no konganya komorugyoye kurwa senkeyo chinga kibarenge kungusana na nechisegi chegenka na eniga gocha boigo magega yabagambi bensemeyo kurangirie barasa hasubwango amatuka bera etire koligia gosonsorana na koligia chinchira barenge gocha gotumeka elio kwene kebuna otokire umukia nonye nabo otaigete kobeka matunda nkurubuterega seni kyagatembe kurega se wodi agachuba ase kaunti Nyamira literane nguruko Daniel Ontiri
mwanjo murigire na kiro budget yo mwaka wa chibesa o 2025 gocha 2026 egenderete kurigirirwa ase chinsemo ni gobono ebunge ye county ya Kisii ritukoregoro yanyarite gwetia budget yera chikora county buna chibesa chirabe chigutumika ase chinsemo ime ye county igento ndatebia abantu baminto bagusi into county ntanga ni gwetie budget yo mwaka yo gochiko 2025-2026 twaitirie budget yeyo nande tokumusaba omugavana akora asobwango budget yaitebe kwe system echake okoregas twaletira abana banasari baje bachake kuragera guchakira omwaka gocha banyuna amabere man omugavana boigo oretire koletari chikrimari kere constituency torosi no ene yogurt abantu baito bagore egento kende narwa kiabase budget yekia kabisa gogora tore chi machine jaito chokoros chi para bono tulgu chi guchandika na contractor kere constituency ne bwata chi machine chai boy egento kende abali mu ICD babeire bako boras chi school lakini bono naru mu governor itobe kire chi besa se budget tugo chikolika bali more than 200 boy gona banyagitari baito okonyora tubwate chi ntere bachi nyinge lakini banyagitari mbaya sinyagitari budget yeri mututu abekire chibesa tokolika bali abanyagitari more than 300 igabantu baito tusabirani tubwaterane tokore gasi tuskigusia itumutu bono buna boniga mugende ganyambira mate asale gotioka sana kero mugabana simba chete obvious ogendo orro boniga you see marvelous ebintu bya chakirorro ge budget yetu abekire ya mutu is a very good budget igente kenene tusabira umuske simbarati atware chinka kichinyororo akorera abagusiba bitegasi tukubwatera namo abantu bage inmono abana ba ICD na abana bali abake ngochaka bali kuragira na kunywa mabere abaremi nkonyora bali asibago chakoni amabere abasinge njugo twara tore account primary ne chikrimary chinde mbali mbali nonye nabangi naga linka mbaje banyore gazi esenge njugo ikabagenda bachikoruga endagera eligera abana baito bayirirwe endagera ibaragira ase department ya na sentene ne tumne cha ya mache ekatwar wete pasari nja to kibwanga the best as service delivered ekia ver the best etu ansete egas mapema uno toete budget ya kuchibosika department ya na ya mache ewansa egas mapema ji project cha korwa mapema in short budget toete ya kuchibosio nenkiya eko benefit abantu baito including abana bali abake banasari buna mwate buna abande feeding center eko kukere sub county abangina bali kwororo abamura bali kwororo bali bakurugera abana bali abake mbacha baye gwa mabere na mabere ajaga kucha kurukura sabaremi na gosika bosani gobono abamenyi bekenyoro kya Mwamugesa ekutoka ime location ya Kyamwansi Kitutu Central Ward na aboigo ime ya Kitutu Chache South omwancho murigerere kurase county ya Kisii nigo bagenderete gucengera omurobero bwebwatira ebibande asi ugutakanira ane muno bali babwate okonyora wense nigo banyare kwera na enenjire yemo yokugendera kubasira na ane muno ekirobochori obonene burachi gokorekana etuke buna abange banyare kwebwatira ebibande naboigo banyarire kwenyorera emerimo ekiagera amatuko abono higa nigo ugwakanira ebibande kuguchikwaba ukwerigori kubwa buna amatuko amakega nomogoko munene bucha saba menyi be location ya Kyamwansi gotoka Kitutu Central Ward imebunge ya Kitutu Chache South asokonyora obokoreri bwabosa goika asebinyoro kama ritengo Judith Kerubo kwanza litukoria rero itore no mogoko munene asenyencho exercise kyo kubata ebibande yachire mashindani konyango twara tore obokongu transport ka take town nene lakini sibono iga we are so happy nande to kwira neri Dr. Felix Atisa mbia mono asokorete exercise yake mashindani cha Makori. Kwa siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu kama mimi sikuwa nimepata kipande na ilikuwa inanikaria sana changamoto, lakini kwa saizi naona tumeweza kuletewa this kind of exercise hapa karibu na kwetu, na nimeweza kuona pia wazee, viwete, kila aina ya watu wamekuja leo
kuja kupata these ID cards. Marieta nengoro kupati kinyakundi. Ngote Dr. Felix yakore genteki yanje no muturetio chokvira. Na ndo bisyo muchibo ito twa kirembu ya mono sana kera bantu bachira bange. Abali no bolema abagotu na bali no konyoro wainse mbatigiri magega aso konyoro bokonyobo. Kirembu ya mono aso yo minto Felix. Aso ko torante re bandi sikoga iga ndi gonde kilani head to yeke nyoreke mara watu kuteta bale mabu bali nyomba abande bagoteba bali koro kibana nanje no mane mabu ndi lakini na chitaiti ebintu bigokorekana Felix na gwa kirembi ya muna soko torante ibanda asenkeya asebochura mora kutoka hapa paka town ilikuwa inatukalia kazi sana. Saa zingine unapata transport inakaa juu, saa zingine unafika unapata una the right documents then unarudishwa. Sasa imetukalia challenge sana. Obosemia gocha asaba iboli noko ene kyanga kiroyomo nabwate gitambulisho ikiagera ekiga ngati yebimanyererio challenge ko baso omuntu gutatware gasi guseko bakende yonsi yakobori bweke bande oteba tabu ati okomori nkyo tatware tie kebande oteba gusena no mugako gerete gusomo ngina tarabwata kebande gusomo gako kana ta tinda bwati omongina one kebande bono to gusomia abana twakori abana chisukuru batabwate ebibande ogojikoiro mwana ajikobwate kebande kwasagwe kebande kyo abayibuli bawo bonse igongo teba gaki tigaba bwate ebibande abangina bare ebinyoro nabagaka arore ng'abangina bawo ri banyomete onyomanyete mukayo orororo atari goseria amubwatie kebande abereka koronyorira abana asenkeyo bana mbari gocha kogenda andi chinga kichibo gekegoria geke nigo kiaburigwe kwyarigania kegima anene asogo nchororia oborayi bwa magenderera samatukali bosio. I'm trying to urge my fellow Gen Zs to come and register for this ID card so that they waweze kushika the voters card. Ndio tuweze kuvote 2027 na pia ndio tuweze kuchagua mtu mwenye tunaona anafaa. Kuripoti kitaseni kia ukia getembe kurega se kinyoro kia Mwamogesa igutukimeje ward ya Kitutu Central me ya Kitutu Chache South ithira ni gonkoro kwa Dipon Asanya hotiana nayo poncho murigereria nekero bono ekero chigo sorry ichi secondary ase birengo bia county bono chanyare gochaka kigima ase county eri ya Nyamira nekero bono oyorache koba omobui ase chigo sorry echo ase buna bono macheso na mono empira ya mogoko ya magoro na boigo ebirengo binde nigo bono arache koyowakilishe county ya Nyamira ase amameranio a regionals ayorache kokorekana ase county ya Kisumu korende koro ase county ya Nyamira musoketo ufati gadgesemba na nyarete gutwariganiria orobotioro rokubwatia amameranio ya chikoro cha secondary ayo asoire asegetengo ge county nigo amamerania yaiga achaka ritikoria rero abase agochikokorekana goikadi tikoria ijuma omubui arachie kwenyorera ribaga ryogochia kuwakilisha county ya Nyamira ase amameranio a regionals ayawo chikokorekana ase county ya Kisumu mechese ya chakirwa se ritikoria rero ya Jumatano egenderera mambia ritikoria ichuma aramis tumoja gukora ritikoria ichuma kana tugocha gwaka SN final na finals kanya ari team tugocha gutuma kuchiga ari Kisumu ase mecheso ya counties egocha koba after week yegocha kana twarure after mecheso ya chakira sogoro na senjirengia kurochenga gukongone mbole bitina obrebia isina amamerania yaiga nigo agokorekana ase biti ao bya chisukuru cha secondary puna St Francis Kikendo Sere eskuru ya bamura ya Matongo eskuru ya Banyaruka ya Kebabe igati ya chisukuru chinde omokonyi bw'omuriki kuru ase sub county ya Nyamira South aserieta Kevin Abuga nigo akwaneire chigosori na boigo chisukuru chiria chikogosoria ase amamerania yaiga kuru ase bunge ya West Mugirango timu twarete ko Bugari ya Nyamira South tuwate timu ya soka Masosa na Gesore Soka Girls tuwate timu ya Masosa na timu ya Gikomoni basketball tuwate timu ya Kenyoro tuwate timu ya Sironga rugby tuwate timu ya Gosiaga watwara timu ya Sababu timu ya Rangenyo Chelsea pia mwana abana baroro bagwaka umuchezo wa indoor games table tennis badminton and lawn tennis
Kosanga no mwarimu oyotenrete amang'ana yechigosori ase skuru ya St. Francis Gekendo aserieta Nelson Nyachenga nigo esemo yaye atebire are nobaremu kuna chigosori echo eskuru eyeiga ekobage kogosoria asama merania yeiga nechigokoria buya abaibori na public ebichese ngotemere abeka abana byamo abana baba bagotwara chimbwa chire chingiya ekiagara bano mune bichese begeta abana mbali go chanda ebarekire tenentwa bajite bicheso mono anene mono emecheso nkorageria abantu bagwake emepira ngojora bale chibesa era banyore chibesa cyabakona igongo barende ba Kisumu netipo gogendere bare bontu atema na nindoje ngabono abatora asikogana mutwe ekiagira kendo nere team nere skuru yajita mangala sport chingaki echecho nigo abagosoria beskuru ya secondary ya St. Francis Gekendo na barbo babwate ayaiga kubwatikana na mameranio ayaiga. Timu ya kwanza ikikuwa Kiandege ambayo tumepiga 92 wakipata kumbili na kesho tunacheza na Sironga pamoja na Limo na Nyangoge. Sasa tunatumai kesho pia tumeweza kufurahia sana juu timu yangu ya St. Francis Gekendo imeweza kushinda. Unaponisikia sina sauti ni juu, nimepiga nduru sana na bado sichoki, nitaendelea kupiga nduru mpaka Friday. Na tunatumai kuwa tuta president national. Hingo reporter Gatembe kurwase geti chigosori kiasere ekyo kegotoka meya ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira. Jefatigad Gisemba. Mwancho murigere kero ngaki yechigosori yagaikire gusama merana bunayo timanyetinga ayengi kwalenge okora kogenda kwalenge geti gosenkwenda kwalenge wachi kogoterere gose kuchingira bali bagendete kwegia ase chigosori echiga gose bali bagendete kokora chigosori echiga kogenda kwalenge kwabakira chingubi kwabakira eliogi kwabachingira kwabakira ikoko mwancho murigere korende ase bono nikongogorera ekionga abwese chigosori nabo igo ekiro kogenda omutumo komokegi koirana ntochikoirana nere Emmanuel Onchiri ele tunyare korigire ya chigazeti chiri tukorera no boigo kwanira egati yagenderete korende kirongo kuboria higwikoraga chinsa ibiri cha arero mambi tobosa guske kiagera tochiko kwanira amangana yobolemi na boigo no kitoranyare gutumeka chinchira chiekerero guse technology ase okogendereria obolemi ibwaito anemono ase orgongo orwagusi tobosa guska na nengo kuboria chinsa mo icho cha YouTube no tore masemo kendera gutubwatia so tonyora buna Getembe TV na boigo onye kubwate ingana ende oyirigeti gusanga na bukoenda bwese live chat abo YouTube na bukolika ujumbe yao aroro manyiri yao chisemo umbwate tekoro na boigo onyara gusanga ekerengereri kyao na boigo namba yeto yosimi nigo 07 26 44 73 67 enambe yere ase screen ye TV yao umwancho omurigereri korenda sawono kukuboria ogende gutigara ime yomurobiriga witoni ya Getembe. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo
abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania nabo igo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated nabo igo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuari ayechi gauge M23 asa mabati ali ayechi gauge M23 babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, nabo igo na Green. Obutambe bwe mabati yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwe igo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka. Ayo uchanye warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvakia ni nyagitari yekerero asumu cyubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient gosechi ward naboigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koirana gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashine Chikerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingolia nobuwenia bwa maisa gose optical department abase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino gose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy gose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsi pi aliuraganirigwe gwetania onsi liguriryabo nelianse pi ngwanchira bale umurobelio osha gose bale bwate umurobelio osha naboigo nkurike bale umurobelio osha otarigwakanira kende gyonsi asamange bakresimia se namba 0799747414 Silvakia Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tempe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyuru kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao munabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getempe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi wigura nigeti byetebwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726
Mbuli umwanone kiririkane. Stemo Nugabest ninya gitari ekukurwaria ase chinchira chikirokoro chinsi cha Michael nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omoroire abo asekera bakurwari with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitende byabo bibwate obubwenia bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical kndiyonsi asomobere igwa nigo kubwenia amaruire bunabono egetekyo mugongo naboyiko kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo bwate obumanyi bwebirengo byechinse ekya Michael ekero bakorwa obubwenye bwabo nigo bakora n'ubwanchani obonene n'amaguri yabo nigo ari ayanse monokigima bagotoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkuro yere angene Cooperative Bank asamange bakere simyasi namba 0741903162 0758066164 Inche asamarieta ngoroku Agnes Mora omonyagitari omonene Ostemo Nugabest nkoirali bageri mwensi abagusi kubaligania ase Stemo Nugabest aiga Stemo Nugabest etokobwenia ase gotumia chi machine chekerero igo bali mwensi mwachandikira sama rwaire ao twabariganiri tobae obobwenia bwekerero inchu mwensi togokera obobweni bwaito aiga Stemo Nugabest biamon ajirire gocha Stemo Nugabest abo ase uranyore obokoreri bwigoromono Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiger Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Temba Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Gotera chinko chinkureta elioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boyko byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boyko gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi digo liriae neligia amakara ega nigo agokiania kuna chukwemete yeito wose deforestation boigo obuyabono nobo ogokiania gokonyora kwendwali ya kansa Alpha Rice Briquettes na bogutumeka ase chioteri chinyakitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu chibusungu navuga twakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere e company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cho wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba
chiria chikomenteranigwa amaguta yani oil na bwigo chiria chia mache inyuranga chirangie chiga nigo chiri kurwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikira ntutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri gobusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibesa ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorere mwa boy Jua Kali. Hai, bona ichibesa kwenda mpulingi go pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani. Kaki, horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi vete. Chikorozi, ebirogo. Biechikali. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo Jua Kali. Hili, omuganga James Yonkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutuka nigo bagutuka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Jua Kali Store na bariga ni mwesto kole biashara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba poli Jua Kali. Gagi, egotoka alinsali taracha mbili. Gagi, ligere libudango kuanete, omushi omubihili. Gagi, nariri gori kwa sarense, ebinto nago lile gagi. Boy Jua Kali. Hai! Hili. Gagi. Hili. Hai, ngokongkonya. Mushi omubihili. Kurite bintu muni mamba. nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Abasayibiki alikia makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulizwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanlebere chama baso wika chinse kumigoro
umrena nera Wizard Crown vakubwatrina na DJ Topsha on ones and twos. Itukongolele emiziki makwa showbiz, trending issues namanginande yekielekea makiaya. Link up show, link up na sisi kurwa sasaba wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borere kera manyinga ko genda ibure somo be walfiti itosomete chinchereza to jokorwali amarwaire enchede ntangani itosomete ngendu conventional medicine yani